Shalom. Selamat Hari Natal mo banta karina. Terpoji mo Tuhan si enggo pesohken kita mi Natal Raya. Janah ibagasen katika en, mbengket mo kita mi penangkasin jamita 25 Desember 2020. Mersodip mo kita. Mendok lias ate ngo kami bamu Tuhan, kerna ko ngo permuduken kami. Enggo mbengket kami mi Natal Raya, imo ari pesta perketubuhmu. Naing kurisiki kami ngo katamu, janah kuarusi kami, pergegohi kami asa kuantusi kami janah terjamitaken kami, mengasangken Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Kene dengan perjamita, dengan nami pengendeng kuria GKPPD, jamitanta ibagasen Natal perjolo, imo tanggal 25 Desember 2020, imo si tersurat i Heber pasal 1, memungkah mo i ayat 1 nai soh mi ayat 4. Bagen mo nina isi. Ukum arnia nggati ngo mengerana Debata taba empungta, merkite-kite nabi-nabi, janah merbage ngo carana. Tapi ari perpodi en mengerana ngo ia taba kita merkite Anakna. Asa merkite Anakna i ngo ihanaken Debata sagumanna si lot i, janah Anak i ngo merhak mersidasaken karinana i. Bendela kehejin Debata si mercuhaya i ngo ia, janah codi mi rupa Debata sendiri ia. Ia ma ngo menjaga sagumanna si lot i merkite katana si merkuasa i. Enggo kessa ipepanting jelma i bas dosana nai, kundul mo ia i babo tahta kerajaen i sorga rebbak dekket Debata perkuasa si termurmur i. Bage gerar kesurungenna i, mengatasi karina nasa gerar niberekenna taba malaikat, bagi ngo kesurungen kuasana pe bai malaikat-malaikat idi nai. Imo sakatna, kene dengan, sekali nai kupesakat kami selamat hari Natal. Ibagasen katika en, ibereken kita sada renungan na sangat merandal kalohan, sondel kelpuna mahan bettohenkenta. Imo sada jamita na berisi tersenget Tuhan Yesus Kristus, kata ni Debata, janah gabe Anak ni Debata mendahi jelma i tengah-tengah dunia en lako menebus jelma. Kene dengan, ibagasen buku Heber en, ibagahken ngo secara khusus tersenget Yesus Kristus na istimewa ketan nabi-nabi nai. Ibagahken secara istimewa ketan malaikat-malaikat nai. Bahkan ibagahken lebih istimewa ketan imam-imam na mengula ibagasen katika i. Marang pe imam-imam sinipahamen kalak Heber marang pe kalak Israel. Kene dengan, kitab Heber imo kental ibagasen pemahamen agama Jahudi nai. Marang pe ketan pemahamen pemikiran agama Jahudi. Kunu pe kalak i enggo gabe Kristen, tapi kitab Heber marang pe kitab Ibrani imo pemahamen iman Kristiani berlatar belakang pemahamen kehidupan agama Jahudi. Kene dengan sisada kepercayaan, imo naing perbincangenkenta ibagasen persermonenta ibagasen katika en. Perjolo kene dengan, sijolmiti mo jamita en merkite pemahamen umum kalak Jahudi tersenget Debata. Pemahamen umum sekaligus pemahamen pengenalan na mendasar kalak Jahudi tersenget Debata. Imo, ukum Debata imo merian ibagasen kecihuren si so terdesingi barang ise pe. Kuulaki kami sekali nai. Debata imo si merian ibagasen kecihuren si so terdesingi barang ise pe. Kene dengan, ibagasen kecihuren na sangat mermulia, ise poda ndorok mengidah, ise poda ndorok pejumpa, ise poda ndorok mengerana langsung dekket Debata. Imo na nggati idokken ibagasen teologi, idokken transendensi Allah. Ndaoh. Oda pellin ndaoh. Tapi cahaya kemuliaanna sungguh luar biasa. Ingosa lukisan-lukisanna sangat luar biasa, bahkan ibaingken i kitab Yesaya, Yesaya pasal 6, malaikat i sendiri pe ngkabang mengkulilingi tahta i kennah merkabang enem. Dua kabangna ipake menutupi abena, dua kabangna menutupi nenehna, janah dua kabangna ipake lako kabang. Bahasa i bas buku Yesaya i menunjukkan kemuliaan Jahowa, kemuliaan Debata si mertahta i sorga, si so boi terdesingi, malaikat sendiri pe kennah menutupi abena lako mengidah Debata. Ingosa isuratken Rasul Paulus i bas 1 Timoteus pasal 6 ayat 16 i, Debata merian i bagasen kecihuren si so terdesingi. Allah itu berdiam di dalam cahaya, di dalam terang yang tak terhampiri. Tak seorang pun bisa melihat Dia, tak seorang pun bisa memandang Dia. Kene dengan sisada kepercayaan, i bagasen gerar Tuhanta Yesus Kristus, imo gabe pemikiran dasar ketan kalak Jahudi tersenget Debata sendiri. I bagasen Keluaran 33 ayat 20, idokken Jahowa sendiri taba si Musa. Kubacaken kami ketan bahasa Indonesia. "Engkau tidak dapat memandang wajah-Ku," kata Tuhan, "sebab tidak ada seorang pun yang memandang Aku dapat hidup." Oda boi ise si menengen abe ni Jahowa boi nggelluh. Janah tikan Jahowa mengerana mendahi umat Israel ketan Gunung Sinai, janah karina umat Israel i Gunung Sinai, i terruh Gunung Sinai, menggirgir enggo doren kerna kirana Jahowa gabe merdengan renggur, janah merdengan luar biasa, bahkan gempa. Idokken umat i, "Ale Musa, ulang ne mo kirana langsung Jahowa midah kami, tapi belli mo kono sendiri gabe perwakilan nami mengerana bai Jahowa, janah kono mo pesakatken tennah ni Jahowa taba kami." Jahowa Debata mermulia, merian i bagasen kecihuren si so terdesingi barang ise pe. Kene dengan, si Jakob i Peniel heran kessa ia mergumpil dekket malaikat i, tapi sekaligus ngo i adalah penampakan, penyataan Jahowa Debata sendiri, idokken si Jakob bagen. "Aku melihat Tuhan, tapi nyawaku tertolong." Kejadian pasal 32 ayat 30. Bagi mo pemahaman kalak Heber tersenget Debata, ise poda ndorok nggelluh mula enggo sanga pejumpa ia dekket abe Debata. Kene dengan sisada kepercayaan, bagi nola mula sibaca i bas kitab Hakim-Hakim, waktu istri Manoah marang pe ibunda, marang pe inang Simson, kemudian pejumpa dekket malaikat Tuhan. Cilaka mo kita, kumerna gabe mermara kita. Kumerna enggo pejumpa dekket Debata sendiri. Pemahaman demi pemahaman kalak Heber, marang pe kalak Ibrani, tersenget Debata, imo gabe menglatarbelakangi buku Ibrani i bagasen katika en lako mengendesken tersenget pekiroh Tuhan Yesus secara luar biasa. Kene dengan, ndai iranaken i bagasen jamitanta, ukum arnia nggati ngo mengerana Debata taba empungta merkite nabi-nabi, janah merbage ngo carana. Merbage ragamna. Lot mo cara melalui penglihatan, lot mo melalui, ya, wahyu, melalui inspirasi dekket sidebankenna i. Tapi sada naing kubagahken kami bahwa melalui nabi-nabi i, fragmen-fragmen, marang pe karakter-karakter, marang pe sifat-sifat ni Debata sendiri, oda lengkap ipacidah merkite penyataan, merkite ucapan para nabi. Kubaing kami contohna. Kedirin ni Debata ipacidah merkite Nabi Amos. Tapi spesial ngo karakter, sifat ni Debata ipacidah karap Nabi Amos, imo tersenget keadilan. Nabi Amos pacidahken keadilan Debata. Debata mersurak taba karina manusia, asa jelma i adil, mengkekelengi, sadik sideban. Imo spesialisasi Nabi Amos. Ketan Nabi Yesaya, Debata meningtingken kebadianna. Yesaya mengidah Tuhan i kundul ibagasen tahtana si mbadia, bage sinidokken tandai Yesaya pasal 6. Si mbadia, si mbadia, si mbadia ngo Debata. Jadi merkite Yesaya, ipataridah mo karakter Debata, sipat Debata, si mbadia kalohon i, kemulihken i ngo oda lemmo ate Debata midah perdosa. Yesaya 59 ayat 1 soh 2. Janah dosa i sendiri mo menirang jelma i ketan Debata. Ketan Nabi Hosea, Debata pacidahken tersenget dirina si dom pengampunan. Bakune pe dosa kalak Israel bahkan ilambangkan sebagai persundalan, bahkan ilambangkan sebagai pelacuran rohani, tapi Jahowa sendiri merkite Nabi Hosea magahken bahwa Jahowa mengampuni bangsana. Ketan Nabi Daniel, ketan kitab Daniel, ipacidah ngo kuasa Debata i karina aur, oda pellin i Israel, tapi soh ngo mi Babel, soh mi Persia, janah merkuasa pe dunia en, merkuasa nde ngo Debata soh mi sidekkah ni dekkahna. Jadi setiap nabi pataridahken karakter, sipat ni Debata secara beragam. Oda pernah komplit, janah oda pernah sempurna. Kene dengan, tapi bagasen Yesus Kristus, imo bagasen jamitanta en, tapi bagasen Yesus Kristus ipacidah mo kedirin Debata secara utuh. Ipacidah Tuhan Yesus mo dirina gabe tuhu-tuhu Anak Debata sendiri. Yesus Kristus ngo kebenaran. Yohanes 3 ayat 16. "Aku ngo dalan i dekket kesentengen i, ise pe oda ndorok sakat mi Bapa i, mula oda merkite Aku." Yesus adalah kebenaran. Yesus adalah jalan. Yesus adalah kehidupan. Ibagasen sada ayat sambing, Tuhan Yesus mewakili, barang pe pacidahken karakter Debata sebagai kebenaran, sebagai jalan, dekket sebagai kenggeluhen. Ibagasen Yesus Kristus ibagahken ngo diri ni Debata perkelleng ate, sebab Allah adalah kasih, Yesus Kristus kasih. Ibagasen Yesus Kristus ipacidah ngo Ia perkuasa i dunia dekket i sorga. Kita idah sibaca i Matius pasal 28 ayat 18. Tuhan Yesus berkata, "Kepadaku sudah diberikan kuasa memerintah di bumi dan di sorga. Karena itu pergilah, jadikanlah segala bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Ajarlah mereka untuk melakukan apa yang kuperintahkan kepadamu, dan ketahuilah, Aku akan menyertai engkau sampai kesudahan alam." Yesus Kristus perkuasa i dunia dekket i sorga, magahken, pacidahken secara konkret, pacidahken secara utuh Debata ibagasen diri Yesus Kristus. Imo asa kemudian Rasul Paulus ibagasen Kolose pasal 2 ayat 9 mendokken, ibagasen Yesus ngo dom kedebatan ni Debata merumangken jelma. Sebab di dalam Kristus Yesus ada kepenuhan keallahan di dalam kemanusiaan, yaitu di dalam Kristus Yesus. Kene dengan, tupung kita mernatal ibagasen katika en, ipacidah mo mendahiken kita Debata sendiri secara utuh. Ipacidah mo mendahiken kita bahwa karakter ni Debata Jahowa sendiri secara penuh ibagasen Yesus Kristus. Ibagasen jamitanta en ipacidah ndai Yesus adalah cahaya kemuliaan Debata. Cahaya kemuliaan Debata. Marang pe igerari kata bahasa Yunani, apaugasma, artinya menyinarkan, sebagai sinar Allah itu sendiri. Tapi na luar biasa di malam Natal, sinar Debata na luar biasa i, kemudian oda ntangkas kalon ibaingken marah redup, imo i kandang Betlehem, imo keajaiban Natal. Tuhan Yesus mengosongkan dirina, na igerari kenosis, marang pe mengosongkan dirina, mengambil rupa hamba. Dia adalah raja yang bercahaya, tapi menjadi bayi yang lemah di Betlehem. Keajaiban Natal. Tapi bukan berarti kune pe ia gabe bayi Natal na lemah i Betlehem, oda lot bana karakter Debata. Ibagasen kedirinna lot kedebatan merumangken jelma. Kene dengan, Yesus adalah karakter Allah. Ibagasen bahasa Yunani, karakter isen menggunakan istilah yang dipake dalam kosakata stempel. Kene dengan, mula siidah hasil stempel, enggo sibettoh janah sipastiken bakune stempelna. Artina bahwa ibagasen Yesus Kristus enggo siidah bakune garis-garis karakter ni Debata sendiri. Mula sicap stempel, sijaka mo stempel i, janah mula sitengen stempel i sendiri, mi hasilna adalah mempunyai karakter yang sama, tulisan yang sama, ukiran yang sama. Kemulihken i ngo, Yesus Kristus adalah karakter murni dari Allah. Dan seluruh karakter Allah itu dimunculkan di dalam Yesus Kristus. En mo kemuliaan Natal. Kene partua-partua, kene dengan perjamita, i ngo asa ibaing kesimpulan nola, mula kita enggo melihat Yesus, mula kita enggo mengidah Tuhan Yesus, berarti kita enggo mengidah Debata. Tangtangna ragu ngo para murid, patuduh mo Bapa i mendahiken aku. Tapi idokken Tuhan Yesus Kristus, mula enggo idah kono aku, enggo mo idah kono Bapa i. Kene dengan, kemulihken i ngo perulan Debata ibas penempan lekket ngo ibagasen diri Yesus Kristus secara utuh. Mungkin kita oda membahas, mendalami denga bahwa Yesus sendiri ibagasen berita penciptaan, ibagasen 1 Musa pasal 1 ayat 1 soh 3, Yesus sendiri enggo teridah ibagasen penciptaan. Ibagasen Kejadian pasal 1 ayat 1 soh 3, ketan bahasa Indonesia kubagahken kami, pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Sebagai pencipta, Dia memperlihatkan diri sebagai Bapa. Bumi belum berbentuk dan kosong, dan Roh Allah melayang-layang di atas samudra raya. Pribadi kedua dari Allah Trinitas imo Tendi Perbadia, melayang-layang i babo lae i. Ayat 3, Kejadian pasal 1. Lalu berfirman Allah, "Jadilah terang," maka terang itu jadi. Firman itu bukan firman sembarangan. Firman itu ketan bahasa Yunani logos. Berfirmanlah Allah, terang jadi. Firman itu adalah kuasa. Firman itu adalah personifikasi. Firman itu adalah Allah sendiri. I ngo asa idokken ibagasen Yohanes pasal 1, i mulana sinderrang madeng ihanaken dunia en, enggo kin ngo lot Kata i. Janah rebbak Debata ngo Kata i. Janah Debata ngo Kata i. Asa sinderrang madeng ihanaken kin pe dunia en, enggo kin ngo lot Kata i rebbak dekket Debata. Kade pe oda lot hana kumoda merkite Kata i. Merkite Kata i ngo ihanaken Debata karinana si gumanna si lot. Ayat 14 Johanes pasal 1 idokken, nai gabe daging mo Kata i, janah merian i tengah-tengahta. Imo sidokken ndai bas kitab Heber en ndai, magahken Yesus Kristus sendiri terlibat di dalam penciptaan. Bahkan kade pe oda lot hana mula oda merkite Yesus Kristus. Jadi, ntangkas mo sibettoh Yesus Kristus sebagai Kata Debata, situhunna hadir mi tengah-tengah dunia en gabe pacidahken kediri ni Debata sendiri. Kene dengan sisada kepercayaan, dengan perjamita, i ngo asa Tuhan Yesus Kristus sekaligus adalah pencipta. Tetapi Tuhan Yesus Kristus juga adalah sebagai penebus ciptaan-Nya. Yesus penguasa, tetapi sekaligus gabe perantara si mengondiken. Imo keajepan si boi ndor idahenta ibagasen jamita katika en. Ibagasen cuhaya Debata si mbelgah kalohon i, tapi ibaing ngo dirina gabe rupa hamba, asa boi ndorok berkomunikasi, degges, njolmit dekket jelma si naing tebusenna. Ibagasen peristiwa Natal, kene dengan, Tuhan Yesus pecerepken dirina. Ibagasen peristiwa Natal, Yesus Kristus mengurangi cuhayana. Ibagasen peristiwa Natal, Yesus Kristus mengurangi tahtana. Ibagasen peristiwa Natal, Yesus Kristus mengurangi, bahkan kin mbalangken seolah-olah kedebataanna. Tapi kedebataan yang utuh lot ibagasen Yesus Kristus. I ngo dalanna, asa boi jelma i pejumpa dekket Debata, kumerna ia merdengan dekket Yesus Kristus. Barang ise percaya mendahi Tuhan Yesus, maluah mo, tapi si so percaya, kena hukum mo. Ibagasen Natal, ibagasen tahun 2020 en, permong kami ngo kita ibagasen sada pesan-pesan Natal na luar biasa ibagasen katika en. Sihalopken mo pekiroh Tuhan i. Mula Tuhan Yesus Kristus mengosongkan dirina ibagasen peristiwa Natal en, kita pe sibere mo tikkinta lako mengosongkan dirinta. Sibere mo tikkinta lako pecerepken ukurta, bahkan oda petoseken dirinta mi kedirinta, oda memuat hak-hakta secara besar, oda memuat hak-hakta secara arogan, tetapi pecerepken dirinta, kerna Tuhan Yesus sendiri pe enggo pepadaken kinicerep perukuren lako menebus jelma perdosa. Tuhan Yesus bagasen peristiwa Natal roh i sorga nai sebagai Anak Debata di tengah-tengah dunia en, asa boi tertebus kita karinana. Yesus si menghanaken kita, sekaligus Yesus menebus kita. Yesus si so merdosa, sekaligus gabe korban. Oda pellin gabe korban, sekaligus gabe imam lako pesohken pelen mendahi Debata si mbadia i sorga merkite dirina sendiri. Asa pelen i oda lot ketikasen. Imo pelen sikali soh mi sidekkahna. Mula bagi peristiwa Natal en adalah peristiwa berita lolo ate mendahi kita. Peristiwa Debata kipermong kami kita merkite Tuhan Yesus. Debata si so boi terdessingen kin, bagendari enggo boi terdessingen. Debata si so teridah kin, merkite Yesus Kristus gabe teridah. Oda pellin i. Debata si so niantusen kita kin, justru gabe memereken pengantusin merkite Tuhan Yesus si enggo memereken Tendi Perbadia mendahi kalak si percaya. Anggiat mo pengerarangin Heber pasal 1 ayat 1 soh 4 en gabe referensi banta lako mengkebasi jamita, gabe tambahan banta lako pesohken kata ni Tuhan, asa peristiwa Natal en tubuh mo tuhu Tuhan Yesus bagasen penarihenta, asa mengobah nggeluhta, mersampang ate, merlolo ate, kumerna enggo ikekelengi, kumerna enggo itebus, kumerna enggo ipaluah kita ketan kedosanta dekket kematen nai. Amen. Mersodip mo kita. Terpoji mo ko Tuhan si enggo tubuh i Betlehem, si enggo mengerana merkiteken kami, merkiteken kono Tuhan bai nami. Oda ne ketan nabi-nabi, tapi langsung Tuhan sendiri ibagasen Kristus Yesus si tubuh i Betlehem. Terpoji mo kono Tuhan soh sidekkahna ibagasen Kristus Yesus Tuhan nami. Amen.